Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer la chaîne-iw, ɛeslama-nwen i wid i yellan, i mreḥba yes-wen i wid i d-yernan d ijdiden. Akken i d-nniɣ ass-agi ad nexdem ṭaǧin lxux. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nwali acu i ilaqen i ṭaǧin-agi-nni n lxux. Dagi ṭṭfeɣ la cocotte-inu, ceɛleɣ-as i lgaz, ad s-rreɣ ciṭuḥ n ssmen, akken teẓram akk les ṭajin-agi irkelli, de préférence ssmen, ma ulac xemmemt ciṭuḥ n wudi akked ciṭuḥ n zzit. Dagi xemmeɣ-as ciṭuḥ n ssmen, ad s-rnuɣ zzit, mi teḥma zzit-nneɣ yefsi ssmen-agi, ad s-nernu ayaziḍ-nneɣ. Dagi akken i tettwalim, ẓḍiɣ-d lebṣel akked ticcert. Voilà, akken i tettwalim, yeẓḍa mliḥ. Voilà, hatay, ad t-rreɣ de côté. Dagi nekkini sɛiɣ les cuisses uyaziḍ. Voilà. Ad ɛeddiɣ ad t-qluɣ ciṭuḥ akken 2-3 minutes. Voilà. Ad mi t-qliɣ ciṭuḥ, dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ lebṣel-nni i neẓḍa akked ticcert. Diɣ ad t-neqlu. Dagi xemmeɣ snat tbeṣlin akked tlata tfednan-nni n ticcert. Ẓḍiɣ-tent lwaḥid. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-rnuɣ ad t-qluɣ akked d uyaziḍ-agi-nneɣ. Diɣen akken i waḥed 2 ar 3 dqayeq. Diɣ ad yeqlu lebṣel-agi. Dagi ad s-nernu lmelḥ. Ur ttḥawalemt ara lmelḥ, akken teẓramt la sauce blanche, ur s-ttḥawalemt ara lmelḥ. Juste ciṭuḥ, mačči am la sauce rouge. Dagi ad s-rnuɣ ifelfel acebḥan, ifelfel aberkan neɣ ifelfel-nni acebḥan. Ifelfel-nni acebḥan xeddment plus i les sauces blanches, iwakken ur t-ittarra aseqqi-nkent d aberkan. Ma ur tesɛamt ara ifelfel-agi acebḥan, xedmemt-as ifelfel aberkan, mais ur s-ttḥawalemt ara. Rniɣ-as akkenni lqerfa, xedmeɣ-as akkenni yiwen n lɛud n lqerfa, neɣ xedmemt-as la poudre, lqerfa-nni en poudre, kif kif. Dagi diɣen ad teqlumt, rniɣ-as lḥemmeẓ, ad yeqlu akken i diɣen 2-3 n dqayeq, i ad d-uɣaleɣ. Dagi ad ɛeddiɣ ad merqeɣ, toujours s waman yeḥman. Akka i d-ttɛawadeɣ, toujours ma tmerqemt aman yeḥman. Surtout tigi i iḥebḍen tura. Voilà, ad terwi. Et ensuite ad ɣelqeɣ la cocotte-inu, ad t-ǧǧeɣ ad yeww, on va dire 10 ar 15 n dqayeq. Lpuli akken teẓram ayaziḍ ur yettɛeṭṭil ara tiwwin, lḥemmeẓ kif kif. Akken entre 10 ar 15 n dqayeq. Dagi ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ n uksum-nni yeẓdan, ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lmelḥ. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rapiɣ snat tfednin-nni n ticcert. Ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec, akken ad tekcem ticcert-nni akked les épices deg uksum-agi. Ilaq ad terwimt mliḥ, akken i tettwalim di la vidéo. Dagi ad xedmeɣ tibalutin d timecṭuḥin, akken i tettwalim, d timecṭuḥin. mačči d timeqqranin. Dagi dayen ayaziḍ-nni-nneɣ yewwa, kkseɣ-t-id. Dagi ad ɛeddiɣ ad rreɣ les boulettes-agi-nni n weksum ar daxel, ad wwent 5 minutes, pas plus. Dqiqa ad wwent, mi wwant ad tent-id-kkseɣ, akken i tettwalim. Dagi dayen wwant. Ad ɛeddiɣ ad tent-id-kkseɣ ɣer lbol-agi, akken ad ismiḍent ciṭuḥ. Dagi sewweɣ lbaṭaṭa akkagi daxel n waman, ciṭuḥ n lmelḥ. Dagi ad ɛeddiɣ ad tt-ɛefjeɣ akkagi-nni, swa s tferciṭ, swa ayen i tesɛamt. Akken ad tt-nerr d la purée. Ad nɛeddi ad s-nernu ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ciṭuḥ n lmelḥ. Lmeɛdnus. Dagi ad ɛeddiɣ ad kkseɣ aferẓ-nni n tmellalt, ad t-rnuɣ ɣer daxel la purée-agi-nni, semḥewt-iyi, n lbaṭaṭa. Ma d imli-nni ad t-neǧǧ ar yiwet n lǧiha, xaṭer neḥwaǧ-it akka ciṭuḥ. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ imli-nni n tmellalt, akken i tettwalim s tferciṭ. Ad terwimt mliḥ. Dagi ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ ciṭuḥ n lbaṭaṭa, akken i tettwalim. Hatay, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n lfarina, akken ur tettenṭaḍ ara deg ufus-iw. Hatay. À peu près annect n tmellalt. Tabernutt-agi, lbaṭaṭa-agi, à peu près annect n tmellalt. Ma tettenṭaḍ deg ifassen-nwen, xedmet-as ciṭuḥ n lfarina. Ya nɛeddi, akken i twalam, rriɣ tabernutt-nni n lbaṭaṭa, rriɣ-as daxel tabernutt-nni n weksum yeẓdan. I dagi ad ɛeddiɣ ad tt-ɣelqeɣ mliḥ. Voilà, ɣelqemt-tt mliḥ, sɛeddimt-tt i lfarina en premier, akken i tettwalim. Ilaq ad tt-tḥemẓemt bien, akken la cuisson ur tettel ara. Ensuite, akka ad tt-sɛeddiɣ deg ucebḥan-nni n tmellalt, imli-nni n tmellalt. Ha-t-an akka i tettwalim. Voilà, ad s-nekkes akk imli-nni n tmellalt. Ad nɛeddi ad tt-nesɛeddi i la chapelure. Aɣrum-nni yeẓdan, ha-t-an akka i tettwalim, ad tesɛeddim mliḥ daxel-is. Ya s-txemmemt une forme n lxux. Ha-t-an. Ad nɛiwed tayeḍ. Voilà, akken i tettwalim, xedmeɣ-as la forme n lxux, nɛeddi ad t-neqlu, nerr zzit ad teḥmu en premier. Mi teḥma, ad nɛeddi ad t-nerr, ad t-id-neqlu. Ad qlunt kan akka sufella waman, lbaṭaṭa tewwa, kulci yewwa, aksum-nni yewwa daxel. Ha-t-an anda qlant bien, qlant-d akkenni doré. Mi wwant, ad tent-id-sersemt ar le plat-nni deg wagi ad t-id-servimt. Jamais ad terremt lxux-agi ar daxel useqqi-nni ad terkem. Ad tsersemt akkagini i lplaṭu-nkent akka lxux autour. Ayaziḍ-nni ad terremt di tlemmast, la sauce, lḥemmeẓ. Ha-t-an amek i d-yeffeɣ. Ssarameɣ ad t-id-tjerrbemt, ad yi-d-terremt s lexbar. Voilà, ma teɛǧeb-akent la vidéo-agi, ur yi-tettumt ara s le like, s le partage, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt.